No, 50 milja. Po Bernakulu bi on to poslagao, on ima iskustvo veliko. Pa šta kažeš ti da ga ubacimo stari malo u bare knuckle, pa tu da uzme... Pa bio on, znaš šta, evo, to bi bilo recimo imalo smisla sad kad čovjek recimo je pri kraju karijere ili nema prilike da boksa u profiju, u amaterskom boksu, u profesionalnom boksu i dobije priliku tu, evo to bi već odobrio, to već ajde se slaže. Kad čovjek nema izbora, a mora živjeti od nečega i odnosno ima prilike još može pružiti. Znaš, on bi bio opasan za Bernaka. Evo ga, Mike Perry, Mike Perry i Sepp su ista kategorija, Mike Perry ti je sad najjači u smislu prvak je tu koje sve, a on je bivši UFC, tako da... To bi bilo idealno, evo ja sam za. To, evo imamo ekskluzivu ekipa, ide Sepp, napravit ćemo Forgi, slušaj me, prvo na Balkanu organiziramo Vaso Bakočević i Sepp, udri čovječ. Sepp je takva osoba da mu ne možeš reći ne, zato što je to jedan vrlo korektan momak i vrhunski sportaš i to je toliko ostavio svoju mladost za taj boks i njegova obitelj koja, stvarno ljudi na mjestu koje jako rado čujem, vidim i to su ljudi koji vam nikad ništa ne zamjere, ne prebacuju. Nadam se da nikog neću pokvariti kad ga pohvalim, jer je ga, znaš kad hvališ, ali Seppova obitelj, divni su, bio mi je tu u emisiji Mala. On je dečko kojem, eto, drago mi je i da komentira te mečeve, jer on to kuži, stvarno dobro radi i secira to sve baš kak treba. Sepp može, Vaso Bakočević, javi se Buraz, sa Seppom ćeš napraviti, to će biti, ja mislim, spektakl super. To bi bio top spektakl. Reci Forgiju, ajmo organizirati.